朋友家裡做，食飯做麼呢？𠊎幾多好，都𠊎食飯啊呀啦，𠊎都還愛洗講有啥聽。恁樣放咧下背。無請到啊，愛食到啊。如果無請食，愛做到啊。有做就會有食。Ternyata 親。Bang, makan, Bang. Iya, iya. Udah makan nggak? Ya, belum makan. Oh, belum. 你都有恁樣个先好。Apa, Bang? Itu apa tu, Bang? Itu kaleng kah? Kaleng. Oh, kaleng. Nanti mau dititik lagi lah ya? Apanya? Mau ditukuk lagi lah ya? Ya, langsung tinggal gitu. 欸，你來啦！該你愛買一樽酒來，無買个食毋得了啊！愛食咯，愛食差毋多啊，毋好忒便宜啊，毋好忒貴啊，中等中等啊。拿來分若龍哥食。係無？該若牙齒包笑。龍哥，啦哥tanyakan kenapa lama enggak live。哦，你講佢聽𠊎毋閒，𠊎愛去modus，𠊎愛去做賊，也愛去攬狗。𠊎modus到包飯來食。可以嗎？𠊎殺死雞哦。𠊎沙飯店个時間。Kerja paling lama 2 minggu kena pecat. 你分忒落去恁少，無買飽，愛食兩包咯。𠊎講聽，剛剛會解釋你聽啦。弟弟食飽。Jadi𠊎教你儕經驗了，你食了飯呢，你毋使洗嘴，你毋使兩半去尋tissue，該用來做tissue啊。變來轉了。Kerja paling lama 2 minggu sudah kena pecat. 𠊎還曉做2禮拜，𠊎又講毋曉該做永久。因為𠊎曉做个人嘛，自家曉做个人嘛，做幾日、3個禮拜，做好又轉啊樣。係講做到永久，永遠永久，做到三擺永久，berarti佢吂曉做。過了kemungkinan，佢都家己食死gaji个樣。佢家己食死gaji，jadi佢做恁久，kalau𠊎話毋曉做恁久个樣。𠊎上下1隻點鐘𠊎敢做到500千个吧？1隻點鐘啊啦。上無停到坐。𠊎上去人家廠啦，敢做1隻點鐘𠊎轉个。你做一隻門樣就好了，个門窗啊，到plastik个東西樣啦。一般來講，每一點鐘用500千做到有頭像該半年樣啦。就無下下就用个車。這做上車个人，如果無點照人个車長啊了，會有吹了哈。Ini kerja mana-mana nggak bisa lama. Bukan pinjam uang, curi barang bos. 毋係啊，kawan。𠊎 selain 借鐳，selain dari 偷東西，就借鐳，係講借鐳借毋著，買bengket還差少啊，買bengket都還差个，分𠊎差个，該成用啊，屬於兩個六少啊。Cuman𠊎有時間，𠊎乜陪下你，kawan啊。𠊎有時間樣形呢，𠊎食飽，jadi𠊎食飯，𠊎乜影分你看下。Jadi講𠊎做事，𠊎都毋閒了，樣。算𠊎有隻niat baik个哈。意思，有啥你哋兩萬烏雞巴拉𠊎樣了。等𠊎賺到有鐳，有啥樣烏雞巴拉𠊎樣了。你komentar隻寫隻一粒字樣寫隻i樣，一隻titik aja𠊎都分5萬盾啊，𠊎講你聽。𠊎都𠊎賺到多多鐳時啊，你還一komen一隻titik樣一隻𠊎都分5萬盾啊。過年嘛有得紅包了啊。𠊎多鐳啊。係講𠊎無鐳咩，該有啥多借樣啊，意思啊。老師好下水。啊，像恁樣啊，一隻titik啊，像樣寫隻titik摎紅旗子樣呢，都5萬盾哦。Apalagi 𠊎食了飯，你講𠊎有一細窟雞肉裡攝到樣，你講𠊎用腳啊，牙尖用尖尖用輕輕用挑下去樣了。該有人會算嘛？啊，該都挑一窟樣了，無割到𠊎牙腸肉啊。啊，該人會算都8、7、5000个。該用挑牙，用挑過樣啊。該毋係喊你徛東西啊。該牙尖跟細細个輕輕啊。過了𠊎食飽飯，𠊎食水了啊。你慢慢用，莫分𠊎苦到了啊。啊，係講分𠊎langsung撿水，分𠊎食樣啦。慢慢樣啦。係苦到係頂打，係毋會苦到，毋會苦到分𠊎食水樣啦。都人會算，都700、5000。Apalagi 𠊎食飽飯樣，愛剝煙了樣，你撿條煙樣擋啊嘴裡langsung把包車火卡了樣啦。啊，該有人會算，人會算了啊。啊，該都400、1000人會个。你像樣做，你會發大財啊，kawan。到𠊎多鐳啊啦。到𠊎多鐳，你像啊，樣忒𠊎樣做，你發大財啊。Aduh，你坐來。啊。Kenapa semua, kenapa semalam, kenapa 看無買錢啊？𠊎背吧，用个買哦。頂大下，你那是大下komentar看無買錢。做先生哦。食飽飯無做先生哦。哎。我這貨佢拜𠊎做師傅，佢隻mos，佢隻人工𠊎拜𠊎做師傅，我對應酬𠊎吂曉領徒弟。𠊎吂曉領徒弟啦，𠊎驚該徒弟打師傅。食飽先學啊，目珠先食啊。Long, kenapa lama tidak live？做事啫，做事啊。啊，你做啦。啊，搣這車。啊。Jadi，有一段時間，untuk自家禮拜，有个一段時間，untuk自家來尋鐳做事。該都叫緊無事，自家乜屋下坐个live个樣。該忝死講到咩，甘番破樣了，該忝死啦。Mengapa di dunia ini Jadi，到你今晡日，哦，cari鐳buat過年，呀，呀。這毋係講cari鐳untuk過年啫，這把喊到尋生得，喊到生得五鋪鐳啦，買上一兩个糯米包糜樣个啦，樣untuk過年時，該時間還吂想到該去啊，因為恁多，恁多時間還會想个。你過該隻年，該年初一，過一隻30晡暗就好了。莫講過年了哦，過難啊。無，米桶無米啊咯，都還會餓死哦，冤枉。你自家這啊，毋係講尋過年鐳，自家尋來買上半个糯米包糜啊，過來買上兩三條剁豆腐个煎个啦。𠊎kawan無來吼，無來理看吼，𠊎也喊佢買一嘟酒來。買了一嘟酒，𠊎做食，𠊎頭那也分𠊎睡目。𠊎就睡目了。𠊎衫褲帶來吧，kawan。啊，你睡強強。𠊎問佢个位有，該滴有藥水無？Langsung燒冷冷，手強強，𠊎該滴，哦，你哩睡哦。因為𠊎都買哩睡。頭來第一，攏淡薄啦hari，正到个，真係啊啦，真係聽多多，目口掉高高啊。目珠真澀哦。本日頭曬到，日頭運煞來，會曬渴死，恁渴。想食个啦，想食又餓啊，想發又窮啊。你不知道嗎？你不知道嗎？想食又餓了，想發又窮啊。哎，會來神，會來神喲。就當下會來神，會來神都無好。𠊎裝開手搖个咧，就會來好像。裝開手搖暫開啊，就會來哦。目珠就試著澀哦。這新婦啊，你這新婦𠊎朋友，有兜正搞，正搞無假。往擺𠊎在喊佢儕種下，種下係無？種下鎖頭啊，走無假鎖頭，毋係走毋使个。有啊，人好啊，麼人好啦，全部人好。該毋會啦，毋係有啊人，毋係唐人，毋係番人，毋係滿都拉，該毋會吧，佢單人來樣，係講吧，佢麼人都好，叫啥个福毋好樣。實緊吧，毋係佢毋好，係該單儕毋好樣。𠊎滷300公會來哦，𠊎酒300公都會來哦，𠊎必得都會來哦，𠊎撐必得啊。龍哥，malam你愛bokat無？𠊎有2 kilo，哦，2 kilo。Alpukat。吂愛哦，頭那先愛哦。這係會睡目个樣哦，daripada做事。做事呢。係睡目。睡目，你所做乜自家做哈？個樣做好來啊，做敢來，毋係做好來，日夜時做毋好啦。你做敢兜來，自家睡目，所做乜自家做。你無睡目，所做乜你做。叮當，kasih yo, kasih. Hi, hi mai, di mai. 這時無夠咧，𠊎師傅正講來無夠。哎喲！小緊緊貓，緊愛緊愛愛去請哦，愛去請，愛去該民眾講个請佢來啊。啊，師傅係唱叫啥个哇？Oi, Bang. Hah? Baru habis makan. Udah makan, Bang? Udah. Hancur mobilnya. Tapi tenaganya kuat kan, yo. Hah? Tenaganya kuat. Oh iya, mobil-mobil ini tetap kuat lah dia. Kalau kami ambil kayu dulu ya. Waktu di Balai Karangan. Inilah yang paling depan. Pakai ini kah? KS 120. Pakai ini kah? Hah? Pakai mobil yang ini? Ya, di depan. Oh, abang supirnya Akong kah? Enggak. Oh, bukan. Dulu saya masih ke ni. Inilah paling depan. Kali naik tujuh buah tuh. Kalau Habil Gasa tuh ndak mampu. Ini mampu naik. Dia pelan-pelan naiknya. Lecet kayak gimana masih mampu dia. Habis itu tarik satu-satu, tarik, tarik, tarik. Berarti ini yang tarik yang lain tuh ya? Depannya. Mantap juga ya. Muatan cuman 3 ton gitu aja, nggak banyak lah, 3 ton muatan. Jalannya baru. Iya. Kayak parit. Satu-satunya di Lapas Nursery, cobain yuk. Ini kecil-kecil cabai rawit. Eh, maksudnya kecil cabai rawit. Penasaran menurut aku? Hah, putus ah. Itu dah. Legend. Sebenarnya panelnya sih ndak layak lagi dipakai lah. Mau diganti semua. Macam motor parang di lalu. Dia ini kan pasang double gardan, makanya dia tinggi. Double gardan. Kalau ndak ditinggikan, ndak bisa dia. Iya. Nyangkut. Memang jalan anu kan. Jalan lumpur. Iya. Kayak mobil Belanda tu lah. Layak pakai banyak. Iya. 分佢開啊，無事落去悄悄个睡目哦。食飽飯啊，先喝，還得先毋會食緊做，你都毋會哦。不過日頭曬喝下了嘛。12點啊，曬到日頭落山啊。曬到頭那皮都很開啊。啊，坐列車。會無人comment啊？Comment，該你無comment，𠊎都會做事哦。你有啥做，你有啥問个？阿伯會應你，阿伯會吐。龍哥，若師傅係orang伯公無？點解？佢拖到前海啊？ 𠊎拆一棟了先啊，𠊎愛電佢个，買哦，電佢个棟無个，佢棟緊恁多路，jadi𠊎个鏟鏟鏟鏟，个路啊，緊係个吹啊，點來電下電下電下，到哪裡變成海。Aduh，睡覺目个樣。睡覺目一下。無pusing个。該已經呀，幾十年做下來哦。這樣形呢，買哦，細煮个東西來pusing个啊，睡目一下。無恁pusing个意思啦，講。該已經都細細細細做來啊，做了今晡日啊，無擺神病，好病好做，做來做去，無用去。別有做，有好做事，正講無好做啦。有做乜有鐳。明時點點去post个rekening哦哈。係無做事，點點post rekening哦。路啊，這毋係燒啊，該東當个路啊，該鏟个，無鏟个，該telepon，上路上路。龍哥。Kerja di, ya. 這係毋係rajin哦，該啥？永這毋係rajin哦。這你知還無買哦？還無買了都都市啊。買了都都市啦，死都未餓到啊。因為自家命水，無像有山河，像有兜人毋使做哈。𠊎在尋該種吉他，我都尋毋到。毋使做又好食个啊。你會袂得尋个吉他啊？Aduh，頭那神海。𠊎放喊佢放忒多山椒了啊！𠊎食了啊，頭那神海。轉身𠊎睡啊，無醫生。𠊎lift去掛打手。早晨啊，早晨有一隻人，𠊎心heran。Jadi kan，生下了，這個家人呢，真正係送禮數啦。家人啊，家舅啊，樣知得到這人个心啊。到跳舞嘛咧，啊，到佢買嘛樣咧，你還仰樣看啊咧？你還仰樣看啊咧？吂講過佢會毋係害嘛？有兜个害嘛咧，佢啥下也看咧，佢看啥啦樣。河馬先能尋麼个？河馬咧，係海馬咧，佢都走遠路樣。該大埔馬無見人敢輸个咧，對佢。晚上啊，係啊，你去真有兜人个樣吼，有兜人，真係。該本哦，樣開哦，丟丟个細頭路子樣啦。講話啊，香港个大雷公啊，香港个火車啊，平平安了。你想下吧，有兜人佢信該人呢，信該人。嘿，menurut𠊎吧，該吧，毋知理个人樣。到時呢，𠊎想係講，毋想驚落暗間樣啦。𠊎毋係講驚落暗間。𠊎毋看起真想起𠊎个細伙樣啦。這伙啊，𠊎一下巴落𠊎判死个。該巴落幫𠊎嘟个鏡个，𠊎問佢日頭哪會爆無？𠊎問佢啦。佢講佢毋係講𠊎个樣。佢有人生氣，講毋係講你。自家話，啊，用去哪個？Kalau係講，有兜人kan像自家會有開masalah樣吼。這个masalah啊，你毋好帶落，帶落自家一隻lingkungan樣咧，朋友个lingkungan樣啊。Karena𠊎kan毋知這个masalah著。Hanya karena恁細做个生事。恁細做个生事，jadi𠊎又講毋知麼東西。𠊎跟到先也出來兜，𠊎都湊𠊎朋友出，𠊎都買兩包飯。Jadi𠊎跟來這做，𠊎朋友跟undet，undet ada。Jadi𠊎買幾包，都五包啊，𠊎買包煙。Jadi這貨係睡目項，毋知佢係本目睡空，也係詐癲詐狂，也係佢面到佢都恁慢擺人个樣啦。佢面到佢恁慢擺人樣啦。Jadi先來搭豬豬狗狗，都該潑水、淋淋水樣啦。𠊎跟佢坐啊，佢帶來坐啊。Jadi上下自家，人家講相請咧，相請無論咧，買賣順風啊吼。橋般橋啊，路般路啊。Jadi memang sih namanya朋友个東西啊，biasalah namanya相隨請哦。相隨請，上下自家會問佢食飽吂，自家會買到飯佢食个，對不對？啊，自家問佢會有煙無，自家上下尋無有鐳，自家咪啊，買三包煙用分朋友家啦，kan biasa啦哈。Jadi有兜人呢，自家朋友家樣啦。佢都管自家了，毋係變朋友家啊。佢都摎管自家變摎自家阿爸樣形。Jadi，佢罵，尋佢罵，罵罵罵罵啦。尋講飯啊，買分masalah食都樣形啦。買忒幾多包飯都樣啊。上下這種人啊，都這種人啊嘛，這種人啊。該入毋到啊，大個个無家人啊，生盼得毋會分人食啊，樣呢，都無分人食啊。都你試著會分人食啊，都無奈討工閻羅啊。𠊎个毋像佢樣形，𠊎又个毋會像佢樣形。Jadi，像這个講到來請人食，買分人食樣啦。Cuman kan自家kan ikhlas个東西，買分人樣形，分人食樣生包飯kan毋會係人啦哈。該𠊎就用个手指去撥，用腳趾頭去撥啦。Mungkin吧，毋夠用个手指去撥樣啦。應該juga毋會講到忒分人呢。佢尋𠊎罵，尋𠊎罵啦。𠊎都掠來條巴落𠊎家个鏡个，𠊎問佢，你同𠊎敢攀一條那攀包佢無？𠊎問佢啦，敢無？你頭先都今晚𠊎毋係幾擺樣。Jadi啊，你這把還有三三年了。Jadi這下𠊎會無買到你飯，𠊎會飯店食飯哇。該把毋管你買死樣。佢尋啉水个等，尋啉水啉到屙痢，memang係該，該毋係佢个bengkel juga，該毋係佢个bengkel。毋知係無鐳也買東西吼，毋知係有別个masalah，自家juga毋知。你自家毋係講毋曉來maklumi啊。因為到𠊎試著忒分kebiasaan了。成日像這些差無連樣死唐人啊。𠊎來个巴洛，𠊎成日攀个頭那攀包个頭先啦。𠊎叫佢毋講𠊎，𠊎問佢係講麼个，𠊎講若這種人，等𠊎屌若咩啊？𠊎屌死若咩？𠊎講，𠊎問佢會想打無？𠊎毋係想个一兩下樣啦。𠊎毋係想个一兩下樣啦，𠊎一下巴洛𠊎攀包个，像該種死唐人啦。𠊎看到了，啊，有無？Seolah-olah啦，佢都老掠世界樣了，佢看人店啊了，佢看人店啊，佢問到人啊樣了，佢問到人話，心驚佢樣了。佢話毋知个人會聽佢樣了。到𠊎愛聽你話，mungkin話，𠊎像你一下巴洛啊，一頭那打打包个。做到現在想假輪過啦，你看巴洛𠊎老，𠊎家个鏡，你一頭那包無啊？這面呢就恁大啦。Tapi𠊎做生事了，所以上𠊎毋會喊人，𠊎毋會喊人。像叫啥biasa做生事樣啦，佢先喊自家啊。哦，自家个做，自家个做，自家个做。生下咩，自家努朋友家，毋會啦吼。𠊎biasa做，佮佢做樣啦，佮人做樣朋友家樣啦。這下呢，到个條件个包樣啦，過來生包飯个時就樣。該應該啦，namanya人做事東西。該無佮自家做，人生下自家都還買分佢飯食來啊。Jadi佢提分佢，佢提分佢咯，佢提分佢咯，意思用佢食買飯分自家食到樣。啊，𠊎付佢，𠊎付這樣个幾百面啊啦。𠊎付這樣个死唐人啊啦，這樣个幾百面啦，佢敢講出樣个話啊？Jadi佢知時候啦，佢跟減量無fit，佢減量無fit啊啦。今日去到𠊎本擺𠊎跟鋪頭裡開bengkel，在鋪頭開bengkel啦。佢跟這個別儕做事，佢係毋係聽𠊎做啊？Jadi佢佮𠊎借鐳啊，照今晡日來啦，就佮，無擺自家，namanya，呀，該樣鐳自家看破樣啦吼。𠊎就佮毋識講過个。Jadi頭先該就隻番人咯，就佮𠊎三儕个，隻番人就係自家个伴樣啦。因為該食了10過年，才食了10過年个人啊。可能𠊎帶佢去出去食飯，𠊎帶這番人出去食飯。因為𠊎朝晨𠊎跟有百過千个樣啊，有百八千樣啦，𠊎問佢食飽嗎？佢講吂食講，佢問𠊎有鐳無？𠊎講有啦，𠊎講都食飯啦。Jadi，𠊎乜自家出咯，佢無fit錢出咯。Sementara這貨kan還睡目。Jadi，收尾佢睡目項啊啦。Hanya karena這種人恁小生死啦。佢都作徛啊。作徛佢，𠊎毋睬佢，𠊎就恬恬恁樣啦。恬恬佢先到，biasa佢kan，佢都，佢講出个話樣biasa吧，𠊎毋會應人恁樣啦。因為𠊎kan曉memahami人家个jiwa啦，人家个karakter，這喊到一隻人啊，這paranoid个人啊，paranoid喊到這。Jadi佢佮朋友个話，佢會atur朋友个人恁樣人啊，佢有隻生得抗性个，anggap佢恁樣人啊。該都喊paranoid个。你生下自家麼个東西吧？Sebenarnya恁難教，連人恁難教个人，愛曉教生曉教个。Karena佢juga係無伴樣。啊，𠊎感覺到呀，好好壞壞，自家juga，自家karena自家anggap一隻人類東西樣个。好好壞壞，tapi一隻人類，該兜人毋會收留你，該兜人毋會教你，𠊎還曉教你樣个。Jadi佢毋會講道理个啦。係麼儕食了吾飯儕，佢講啊。面長面肚，該下佢無fit啊，分無fit無加長死啊。佢恁樣講啊，佢無selamat, ndak selamat kalian gitu, yang pernah makan nasi saya, pernah minum air di sini gitu. Pernah saya belikan kopi, ndak selamat kalian gitu. Memang pukimak gitu.佢恁樣講啦。Jadi佢都送無fit送人出哇。𠊎問佢話，你講麼个話？𠊎講，佢係想愛挵啊，佢想愛，意思想愛嚇𠊎樣，佢都同𠊎話，驚佢嚇樣啦。你這種人咧，𠊎記記𠊎都罵你屌你咩人啊！𠊎驚你。Jadi，𠊎講你講麼雞掰屌你咩人咯，𠊎講。𠊎屌死你咩，像你這種人啊，𠊎講啊。你恁凶啊，𠊎講。𠊎問你恁凶个麼个東西啊？兩儕相打來啊。佢恬恬啊，恬恬恬，𠊎落條把落。你問到𠊎話，selama ini話，𠊎分你罵話，你都到話。𠊎恬恬，因為𠊎話毋會聽你个人。你對𠊎敢一下棍，𠊎無你頭那無包佢無？𠊎係得个。𠊎像你這種人啊，𠊎講話，真正話，你這種人真正啦，𠊎去到這世界啦，會無你，會無人咯，𠊎像你這種人話，恁難教人來講。𠊎服你敢講出這句話，𠊎講，𠊎你識𠊎啦，𠊎去到話崩敗啦，你睇哪儕哪儕做，bahkan你个𠊎借鐳啦，𠊎借了無還啊，𠊎講。Jadi這種人啊，恁神奇啊，恁神奇。𠊎毋會驚佢，𠊎毋會驚佢，你有聽。因為𠊎memang𠊎自今晡日咧，𠊎自行𠊎練个。到時𠊎用个balok𠊎架个，驚佢跟無fit當𠊎坐等。𠊎用个balok用架个，驚𠊎問佢啦。你對𠊎敢攀爆你頭那毛啊？係佢應𠊎毋敢咧，一下balok咧，𠊎 langsung練爆佢頭那。𠊎無想創哦，這個意思係有。該番人跟細細个一個大，該番人啊啦，細細个一個大啊。過了佢biasa前人，佢係嘛，恁細，恁樣个無？係該个歲數無緊吧，𠊎大過佢有4歲樣啦。過細歲數人，可能𠊎知道佢有mengidap一隻penyakit啊啦。Jadi个人跈佢做啊，有个種忒樣啊。个人跈佢做有个種忒。Jadi佢都selalu merasa佢个最對人。這種人吧，喊做egois。Egois吧，sensi盡大啊。Sensi盡大。Kalau係講佢个朋友，你買東西分你朋友食樣啦，無買到分佢食樣啦。佢做自家个嘛，jadi𠊎吧知道恁biasa了樣啦。因為自家曉合伴个人，自家都曉memahami人家个jiwa樣啦，曉mendalami人家个jiwa，曉membaca佢个pikiran樣。Tapi dalam arti人恬啊，毋係講驚樣。有兜人佢kan menganggap人家恬恬，你先罵，先罵，先罵，先罵。Sebenarnya个人嘛，佢坐anggap都無聽到麼个東西樣形啊。Karena往擺𠊎跟識有个，佢用个凳搭𠊎，搭𠊎嘴角裡，爛忒啦。Jadi佢都想愛尖來打𠊎个啦。Hanya樣講笑講笑樣啦。Jadi𠊎捌知个sifat恁樣个啦，𠊎毋會同佢講笑。Jadi𠊎坐分佢贏樣啦。Tapi佢juga還愛个自家樣啦。Jadi包款無買分佢，佢會做人，你都曉做事人。你曉做事人，你曉尋鐳人，你毋你敢買款啊哈？𠊎毋𠊎敢買款。講過你買分𠊎，𠊎少做分過𠊎買分佢，成下佢買分自家一包。少做自家會尋有个鐳。佢𢯭手佢掌車頭个人，佢帶來个人，biasa𠊎買兩包啊，樣啦，買成下買三包，成下買四包啊，一包粉恁便宜，2萬銀啊。5萬銀買兩三包、三四包呀。Malam ini enggak pulang ya。𠊎做做做差毋多暗晡11、12點个樣開始正轉，毋係講正開始轉，正轉做工个先。因為你通車愛行了，毋係佢愛行，𠊎時間恁迫啊樣。因為𠊎掠貨跟朋友家，朋友家喊tolong啊，𠊎也無bengkel𠊎都做。做人啊，做人都莫忒分太過了。做人都莫分人驚啊，做人莫分人惱啊。過做人，人做對吧，都莫驚人惱了樣。像𠊎prinsip係樣。𠊎講你毋senang，啊，你發靠電𠊎。𠊎毋會靠電𠊎，基本上𠊎真驚佢咯。真真哦，這世界上𠊎念老母𠊎樣个像𠊎還無驚。喂，你隻樣个死通人樣形。講過會念老母个講了，𠊎都還袂驚啊。𠊎朝晨，朝晨𠊎先問分法啊。𠊎家裡𠊎想翻多轉个。那都毋會過這個樣，那種个事情過沒有了。𠊎知道恁沒有，恁毋堪提分你用罵豬豬狗狗的，罵掉若咩都樣的，罵無selamat都食掉若東西都樣的。因為𠊎知道，𠊎就講恁hal biasa樣的，忒分melampau batas樣，人食到若東西，你就人mungkin吧，你食𠊎吧，𠊎講吧。像misalnya𠊎食若吧，mungkin yang 5銀樣，mungkin你食𠊎講1000銀樣。𠊎都毋會，所以上啊，自家交朋友啦，莫berharap pada朋友較請自家食个樣。Jadi kalau曉的，kalau毋係講麼个，自家最驚terjadi像今晡日个事情樣啦。佢敢毋知，佢敢毋知，kalau佢請个東西百50萬个樣。該請个東西話50萬。Kalau該分个話又該50萬，kalau該借个啦。啊，像往擺佢借啊無fit，借啊無，借啊鐳來還佢無fit个啦。𠊎話，自家个話都係鐳樣。就像𠊎跟該坐，該坐𠊎還買包煙來放佢去。過了，就像𠊎跟無該啥食。差不多𠊎都有，𠊎都買兩包飯，幾包五包樣。Jadi，佢食juga買飯自家食个樣啦。Jadi sehingga該自家佮別隻朋友去食飯个樣啊，會變到佢盡閼个樣啊。Jadi，佢閼時嘛盡久，𠊎食毋睬佢哦，𠊎毋睬佢个樣啦。𠊎anggap你話，這一隻paranoid个人，有隻空心个人个樣啦，mungkin吧，佢閼人家emosi樣，emosi。盡對食啊走，𠊎毋睬佢來哈。該等佢那啉水，那啉oli樣，該佢那當該子个種該了樣。其實你到自家話聽先背个樣啦。佢走走走走樣咧，等𠊎那當該子樣啦。Jadi sebenarnya話，該bengkel吧juga mikir ai。該吧無該bengkel煮死啊啦，死啊。Jadi佢juga龍幫人啊，佢買幾擺都無个人。買東西都無个人啊，一條衫褲都還無本事買个人啊。一條衫褲啊，都還無本事買个人啊。佢跈問啊，頭家做，該頭家買分佢衫褲。一條衫褲啊，也無本事買个人。咩，一盤咩無買有。Jadi細樣人嘛，講話啊，人啊啦。啥个嘴愛來讀書了，个嘴啦。人有讀書，tapi个嘴無讀書啊，無用个。該些無讀書个嘴啊。少人鐳咩毋肯還。該晡日還該入到間，入到間。另外間吹湯去錄，搞起來呢，用土工閻羅呀。你去問羅啊，啥？該晡日練去哦，練去。買飯，買兩包飯。Jadi，佢到間都響。Jadi佢問𠊎有dana無？𠊎講有，𠊎講啊dana毋多，𠊎講200,000，𠊎講。叫你講𠊎入5萬盾去哦，𠊎講好，𠊎講。好勢啊！佢有人會借5萬盾啊！該佢本來算，自家个吧，selalu吧，用个紙啊啦，這selalu輸入个樣啊。其實seolah-olah都見到自家恁戇个樣啊。見到自家吧，毋曉perhitungan个樣。Tapi karena𠊎吧看破樣个類樣啊。自家吧看破樣啊。你買分𠊎，你正買分𠊎一隻禮拜飯个樣。𠊎，你𠊎10年零啊，正个東西講。Bahkan你寄个無fit，你跈拍殺手啊，你kredit都𠊎還啊。佢恁講呢，係講恁講呢。Mungkin吧，你都變老𠊎來樣，𠊎養啊細伙樣啊，分佢食个樣啊，10年零啊。恁个上來2年啊，無擺佢間無做麼个樣啊。有做，係樣做，做个分人家開除，分人家開除樣啊。這dikarenakan佢个jiwa啦，佢个sikap，人無忒分egois。人啊啦，你係無忒分自私个樣啊。Bahwasanya了，自家在這世界上啊，最對个人了。這係將心比心，想人个心啊哈。Sebenarnya𠊎毋會罵佢吊死若姆啦，𠊎毋會罵佢吊死若姆啦。𠊎問你，𠊎問你，你恁凶，有無幾擺啊？會相打無？用𠊎毋會講你，𠊎攞緊把落去，𠊎想判爆佢頭那啦。無騙你，佢拉拉人，佢年初拉拉人啊，就恁樣想，𠊎細个爸咧，隻阿爸咧juga。你問加自家食了，食了𠊎知道，dari 2003年，佢係2020，該咩好久了哈，你係2026年，分20年了哈。你都食佮朋友，selalu下下分朋友罵啊。Padahal你朋友吧，比你吧，比自家，比𠊎樣啦。佢都過後生个人樣啊，佢樣樣對樣啊。佢啥佢都到啊，佢罵緊我咧，佢都人恁驚佢樣咧。實際上咧世界上啊，咧世界上啊，coba吧，你吧，你想咧天吧，你想咧个天吧，咧世界吧，恁合啊樣。在分佢个腦屎控制到啊樣。咧傻啦啦，佢佮判啊个。人佮判嘛，愛用心肝去佮樣啊，毋係用嘴去佮。自家佮判了，愛有佢个一隻項目kebersamaan。毋係佮判佮落來意思，樣形咩哦？Seenak hati，自家罵佢就罵佢樣。莫用自家个自私个啦，自私來佮判个樣。Egois啦。用个人間還無自家，像𠊎算𠊎夠本事人，佮判了佮分20年啦，tapi像𠊎兩儕，這下三儕樣啦，有共下樣啦。Tapi該兜biasa變罵，自家biasa跈佢做juga，selalu跈手佢樣啦，juga變罵，鐳毋係講分到幾多樣，自家毋係講masalah鐳啦，自家毋係講masalah鐳，karena自家切入到一隻kebersamaan，還無朋友都，朋友東西saling membantu itu hal-hal yang wajar樣啦。Karena kita membantu bukan di situ kita letakkan jalan rezeki kita, niat kita itu untuk membantu yang meringankan ke pekerjaan yang. Jadi sa自家跈手佢拆kopling，搞lem biasa个搞lem嘛，你kan一條百個錢樣啦。Sa頭輪尾輪樣，過了乜个master rem啦。Sa佢當分自家5萬盾个乜撿起來。Cuma佢吧，面到自家恁牙樣啦，cuma𠊎話，𠊎看破樣个鐳啦。該biasa个，係算來講，算佢一條100千啦。佢四條啊啦，佢四條咧都有400千了。拆master樣啦，像biasa人家拆master，𠊎係算佢硬硬啦呀。該biasa洗來嘛，150千、150千，兩條都300千咯。300千，tambah个頭个半條銀，半條銀啊，佢100千、100千啊，都500千啊。500千變个該master biasa拆个master都sekitar 250千到750千，佢當分自家5萬盾啦。佢面到啊，自家都恁矮人樣啦，切牛酸个人樣啦。Tapi吧，佢毋知个樣啊，佢毋知自家毋明啊。到這隻人啊啦，都幾曉像你都恁真樣酸啊啦。Berarti佢愛kuasai你个人咯。佢毋會樣酸咧，佢毋會恁真酸咧，karena佢曉membantu一隻sahabat啊樣。佢曉membantu一隻sahabat啊樣。你佢毋會生，毋會sayang到佢汗出忒，佢毋會sayang到佢力出忒啊樣。Karena佢知道兩班menjaga一隻喊到arti kebersamaan，arti一隻persahabatan啊樣。Coba你去喊別人做啊，你喊別人做事，頭家得你哇。Karena𠊎跟用𠊎力，用𠊎儉，用𠊎買東西，anggap係講該用佢儉，berarti佢乜錯衫了，樣佢得衫。Karena這東西kan，你都貨kan車主買个樣。比佢領六七百千，佢當買5萬盾，分你買間包。𠊎乜biasa biasa樣，tapi𠊎無擺，𠊎kan biasa前年搣裡頭50 berapa roda, enam roda, enam roda，過了一隻樣个，一隻个master rem當高个，PS車，Ragasa車。𠊎人盡驚撞人哇！𠊎盡驚撞人了，到該人分𠊎罵到佢掉佢咩了，𠊎試著哇！佢恁衰了樣。因為佢自家如果udah分20年了樣啦。甲朋友kan，自家kan毋係講untuk甲來hanya，該利用隻朋友，有錢眼開，無錢目睡樣啦。意思有錢眼開啦，有鐳自家有甲佢，無鐳無甲佢樣啦。因為𠊎甲人kan，有啊人个乜甲，窮子个乜甲，bahkan pemulung个乜甲，缺食啊樣還會甲佢樣。Tapi佢無想个樣呢。但有兜人話，佢menganggap人家恁rendah樣啦，恁rendah吧。今日佢會變垃圾咯，今日𠊎隻龍親嘛會變垃圾樣个呢。Kapa人知樣。Kalau無你吧，𠊎這把還識到朋友樣。𠊎也會bengkel tu，𠊎也會bengkel吧，坐到人識𠊎樣。Kalau𠊎話，識開了兩間bengkel个人。人到𠊎話，試著mungkin無伴好家，atau無麼儕，還無𠊎樣愛，𠊎心中都還曉收留你，都menganggap你一隻人類，一隻朋友家。都你乜都𠊎無本事啦，berarti吧，berarti个天嘛知了。Mungkin个天ada，个天都menunjukkan ada一隻人ada，佢个jiwa ada。今晡日啊，佢就membuka佢个jiwa分自家看啊。這世間當中天啊，天个東西你毋相信。Jadi segala sesuatu waktu itu akan menjawab banyak. Hai, Pak. Mana, Pak? Mau ke rumah sana. Oh, iya. Di mana, Pak? Di Kayu. Oh, rumah Bapak di sana ada rumah juga ya? Oh, baru dibangun. Masih lama ini? Hah? Lama. Oh, ini sih agak lama, Pak. Ada sekitar 5 hari lah mungkin. Paling lama mungkin lah sekitar 5 hari. Ah, mari, Mas. Iya, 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 Pak. Udah makan, Pak? Udah makan ya? Sudah. Oh, iya. Apa? Hati-hati ya, Pak, ya. Udah, udah, Pak. Saya udah makan. Udah makan saya. Asik, asik. 該樣个人話，𠊎講話，𠊎毋係講騙，𠊎毋係講騙人來。該上擺吧，還無𠊎毋愛樣啊。上擺吧，𠊎毋愛樣啊。該佢驚會卡落了，𠊎想愛一下，一下个打擺，𠊎想連个頭那落呀。講擺了，講擺，恁久了。Kadang𠊎kan毋會點佮人家搣生死。因為𠊎毋曉用樣用手樣去打人啊，你知無？所以造成𠊎會落巴落了。𠊎會落个巴落了，𠊎想愛連个頭那去了，𠊎比个頭那去哦。𠊎問佢，你賭𠊎敢判你無啦？係講佢講毋敢樣了，𠊎 langsung 連落去哦。𠊎恁pantang去哦，該人家講，𠊎賭你毋敢啊樣了，𠊎就判落去哦，𠊎就 langsung 判死佢了。𠊎毋係判一下哦，𠊎判到佢頭那爆啊了。爆出个機關了，𠊎拿你polisi聽。你也放𠊎打爆个頭那，𠊎打呀。那個，點講你？哪個點講𠊎？𠊎吧，毋需要tanggapi个，个樣形个，个毋係𠊎个，毋係幾多，毋係幾多無，毋係幾多berpengaruh untuk𠊎个kehidupan呢。佢juga毋係買衫，佢juga毋係買東西樣呢。Jadi吧，該哪個个吧，自家，該間接吧，自家來岔開去樣呢，間接。該眼子啊，間接啊了。你都把到來，你都捌，你都follow別妹都了，自家岔開去了。啊，佢斷手斷腳。你問Amy，Amy个Amy，你問Amy有影無？𠊎用balok比个鏡啊。佢balok，𠊎問你，你對𠊎敢判你無啦？係佢惡𠊎哇，𠊎一下balok𠊎判死佢。佢無fit當𠊎錯啊。講佢毋係講𠊎啊，毋係講𠊎，𠊎屌若姆啊。𠊎罵佢三句，𠊎屌死若姆，𠊎屌若姆，𠊎屌若姆雞啊！𠊎老實樣罵佢。你講麼儕？你講麼儕？你該潑水潑麼雞掰啊，潑麼屌若姆，該邊个都無若啊。𠊎樣樣賊，若樣樣賊樣樣。喂，𠊎佮你啊。Bilang你bully佢。你無喊佢報polisi啊？無喊佢帶PM都來捉𠊎啊？𠊎無理錯啊！喊佢上拉拉，看佢幾多年啊樣啊！𠊎看這，你𠊎看這个哪個幾多年啊？𠊎看佢幾多會打痛人啊樣啊！看佢有幾多惡樣啊！該無fit人放火燒个啦，吹頭啊！吹到頭那呢爆啊！你毋想啊？你毋見𠊎屋下个亂啊？有幾個搣，𠊎屋下搣用大門个鐵門樣啦，佢頭那出去沙巴落了，毋係个面沙石鼓啦，佢頭那把會沙巴落了樣。所以敢大門个鐵門啊，毋係講一隻哪個，該過出人都還敢大門个門啊，大門个門个面還來練啊。大門个門啊，這个面都還來練啊。毋係講一隻哪個樣个，一隻哪個樣个死痛人。你毋記photocopy个5萬張來啊？這死痛人，該一部分个死痛人，死痛人話，望𠊎面前哩，說這個啦。你會敢打聲啊？過出你來分𠊎看了，𠊎都服你哦。你敢打聲啊？曼都拉分𠊎看啊啦，啊，該𠊎都服你哦，厲害你強。你打敢打聲啊？翻你來分𠊎看了啦。我想講欸，想講，你毋記得拍聲啊？你毋記得問𠊎啊？厲害！你毋記得出來bully𠊎啊？厲害！該念老母啊，𠊎就𠊎毋會驚了啊。Kalau𠊎無salah，kalau哪個datang ke rumah bergayang, saya antar dia ke rumahmu dan saya kasih dia tidur hotel 3 malam。係無攏，係啦。𠊎驚麼？𠊎驚麼？有麼好分𠊎驚啊？念老母念佢來啊！你kalau你兜儕有个alamat啊，你兜儕有个電話，敲電佢啊！該死啊，樣樣啉到電油放火燒啊啦。拈羅網拈起來啊！那裡頭用个花螺筆字了，也有蟲个，裡頭吼，必破精了，裡頭狗嫲蛇子樣个，你上下一弄個。該𠊎anggap都，你都係个食堂个蟻啊，細蟻子啊啦，丟丟仔啊。該𠊎剝了一節一節个，𠊎折个折个煙拔落去啊。你講你兜用个，你剁豆腐了，該你也強，你也強搣啦，你愛講你李哥聽，你李哥買一包薯了，買來，過了一隻火卡，開，該包薯了，開出來𠊎先剝，當下嘴來，把个𠊎切火，切了了，愛去尋聲嘟酒來分𠊎食到。無尋無个酸梅酸梅啊！你遽遽敲電分若李哥聽。無事，係講無？驚拗斷啊，安全背後一個驚，結頭那，結頭那了，變坐背後啊。你講佢聽若龍哥，你kantor bupati你實做，佢做空警察樣。Lah ko lagi fungsen sekarang lung. Jangan senggol tambala. 該兜樣狗頭狗腳个senggol佢都買，該都毋重要呀，該無麼个重要性呢。啊，該班死沙爛个狗頭狗腳樣通通鐵鐵樣。Udah makan, Bang? Udah. Udah ya? Oh, biasa beli situ ya? Saya juga sering beli situ. Biasa beli situ ya? Di mana? Yang tadi tuh. Oh iya. Itu situ lebih enak ya, itu masakannya. Masak di Melayu itu. Oh, di Melayu situ. Kalau pulang kan kanan jalan jadi males. Oh iya, iya, iya. 拈若辣哥上來的。你燙茶个筋恁多泥，拈佢用个牙刷，泥刷淨个，用牙膏泥刷淨刷淨个。到个門个lumpur，你喊佢烤淨烤淨个，喊佢烤淨烤淨个，連茶底茶底，奧利膏奧利膏，喊佢洗淨个。連筋呢，愛記得，該perak了，用个牙刷去刷啊。把買Pepsodent，買兩盒分佢去刷。毋做得用rinso，做得用刷。毋做得用這兜sabun膏，卻愛用Pepsodent。過了牙刷，用慢慢刷个。𠊎分佢生洗做啊。𠊎分佢生洗做啦。啊。過了，這兜𠊎用了用了个東西，拈佢共𠊎收淨收淨个。拈佢共𠊎收淨收淨个啊。過了啊，這兜𠊎朋友家朋友家个bengkel，這有生个鐵水。連个渣泥死啦，還愛拿用个翕煞翕啊！𠊎分佢生洗做。該gratis个，拿轉去山口洋，拿買鐳，買過年，又買甜粄。𠊎毋會講佢啊，𠊎講佢个頭那包啊。𠊎請你講个頭那恁敢包，毋會敢啊？聽𠊎講了咧，聽𠊎分了咧，个頭那緪了咧，包啊啦。吂打个頭那恁包啊，緪到包啊啦。佢準較無去尋个死羅海平啦，哎喲，人無。準較嘛，準較無大嘴蝦細鰱啊，連大條个嘴蝦丟丟條个鰱啊啦，大嘴蝦細鰱啊，準敢嚴嚴佢尋个落海邊啊。因為𠊎陳雲輝，𠊎等𠊎當買个，等𠊎買𠊎當買个，買35粒啦。𠊎做兩間半落，做一間半落子分佢啦，Tampalak个陳雲輝共下歇啊。Yoni阿峰做个tukang masak。一隻月，等𠊎當買到一隻月，𠊎能會分gaji啊。Jadi，一隻月个gaji分佢15條。來，等𠊎當買來。恁樣你年28哦，該中國人翻來，該本日兩了，兩了啦。做阿細个呢，這把恁細煮个，恁細煮个啊，辣个，打擺腳雞係無用。該乜打擺腳雞又打不穩雞啊，係擺腳雞時間就單隻腳好跳，你知無？該不穩雞啦，你係來頭來頭啦，來頭來頭啦，佢還尋个料个樣个啦。行都行正又行哦。該乜打擺腳雞打該不穩雞啊。你毋來來尋啊弄錢啊？你看一下一下巴落，樣个嘴痛个啦，可能樣个牙腸肉還爆啊，牙齒無了，牙腸肉還爆啊。你等你幾巴落樣一下去樣病啊，去樣个嘴痛个，嘴痛爆，牙腸肉還爆手啊。𠊎乜從小儕樣搞搞笑笑个款。Biasa kita sa set嘛，甲腳大無打到啊。𠊎買屎朏空人打手啊。該屎朏空有人想打打屎朏空个啊。𠊎買屎朏空人打手啊。到𠊎買打買打到𠊎一下打了，打甲屎朏空人打了。還有鐵筋啊，燒紅紅个那頓啊。多謝先。感謝你兜儕啦。感謝你兜儕有看𠊎live裡底，sehat selalu semuanya ya。感謝你兜儕，𠊎講，你兜儕有hadir dari𠊎个live裡底，semuanya sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua. Siang maupun malam, sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa ya, sehat selalu semuanya ya. Nya龍哥會做下勢來。係講𠊎當買忒時，係𠊎當買忒時，mungkin有儕看𠊎live樣啦，過年个包紅包，係講無買無變啦。看𠊎中國人想無？係佢想𠊎會喊了無？喊了劉本天看，甲𠊎catat佢masa-masa看𠊎live啦，jadi毋會記得啦。Selain dari紅包，甜粄兩隻，汽水兩盒，手指個蘿蔔，有手指個蘿蔔了，過了有sepatu吊襪，有sepatu吊襪了啊。切，請看live啊！啊，係用komen都kalau nonton dapat，該就四粒算呢，一粒四樣跌出來樣，一粒四樣咧都5萬盾，係跌多多樣，啊，毋係過多樣，一隻跌有天光又過多樣。Baju忒耐了，baju忒耐了。全部分泥，分一袋一袋泥，看人轉。分泥咯，𠊎有分泥个，分一袋用一袋4安个啦。Jadi全部有得泥啊。你無聽有得泥以前頓頓个哦。𠊎係吂講笑哦，該4安个啊，裝个袋肚去，乜分一沓哦。Jadi, udah selesai? Apa? Udah selesai. Udah hidup, Ayah? Udah. Berarti arah. Memang keren. Ni pakai topi tu memang asli mirip bajak laut ah. Hei. Ini Sparko. Jack Sparko. Taruh. Apanya? Nih. Taruh. Tinggi, Boy, ya? Ya. Yuk. Hah? Terus pernah kau tanggalin? Untuk apa? Tinggi lalu apa kerjanya? Manjat-manjat. Iya. Inilah yang bikin saya lapar tuh, naik turun, naik turun. Kayak panjat, aku kayak apa? Sakit mata. Kayak panjat pohon kelapa aja. Maka aku bilang kalau ngerjakannya segala masang kaca apa, emosi yang ada. Jadi gimana lagi? Ya, jadi kanan. Hah? Kanan lah jadi. Udah. Jadi lagi. Belum, ini lantai-lantainya semua itu mau dibikin lagi. Berapa, bro? Hah? Berapa, bro? Ah, adalah untuk beli-beli. Bukan, aku nawarkan kabinku kemarin mah yang dia. Oh, ini. Ini saya ambilnya 3,5 aja. Nama siapa? Punya aku malah nggak ada putus-putus. Iya. Nah, tinggal catnya lagi. Tapi mungkin dia sayang kali. Apanya? Dia sayang itunya. Sayang 1.000 ini. Tapi punya kamu itu kan banyak mau dicopot. Orang ongkos pasangnya itu mau berapa lagi? Copot apa? Loh. Udah di bawah kok. Iya, tapi ini kan mau dicopot semua. Ya bongkar habis lah, pasang balik itu. Iya. Ah, kan siapa yang ongkosnya, siapa yang keluar lagi? Loh, Mas Ento kan kemarin minta 5. Cuma bersih. Lantai-lantai punya aku masih mulus. Iya, ini lantainya kiri kanan dah hancur, spakbornya semuanya dah hancur. Punya mantap. Oh, yang di situ punya kamu? Di anu tuh, Bah, bengkel. Bengkel pekong tuh. Oh. Kemarin kan udah ditawar si Lai Reno tuh. 3,5, ndak, aku bilang, aku tahu 4. Maksa 3,5 terus, ndak, aku bilang 4. Oh, yang di tanah tuh kah? Iya, Pak. Masih lengkap dengan kacanya itu ya? Kaca belakang, kaca belakang ya. Kakinya masih kokoh. Iya. Itu kan aku gini kan kemarin. Wah, enak lagi. Ndak lalu goyang. Maka aku berani ambil, itu kan punya orang Bayu kemarin. Oh. Beli. Aku kan mau ngambil mobil jasa waktu itu. Harga ndak deal, memang hantu udah ada kabin lo mobil ndak deal. Kirimnya, Mas. Tahu butuh. Nunggu gilo lo datang. Gilo. Ke mana dia? Bentar lagi sini, aku suruh di depan mobilnya. Oh. Dah, telepon baru, semua baru. Aku ada masuk bikin lampu yang di bawah tuh, aku pasang dua biji tuh. Oh ya. Lampu bawah. Lampu LED-nya tuh kah? Ah, tuh ya lagi saya mau beli. Sama kipas angin dah. Bawa pulang ke Sempayuk. Oh, punya orang Sempayuk tuh. Oh. Kalau ini orang anu, merah. Oh. Yang hitam tuh kah? Ah, ini dari mati aku ngidupinnya, banyak habis aku dah. Enak mesinnya, cuman kalah kabin mah. Iya. Nah, kalah ke kabin berapa duit ya? Bodinya juga. Itu paling ndak mau di atas 10 lah tuh. Daripada 10 bagus aku beli Kijang satu, kasih satu gitu kan. Ataupun ya lah, kalau kita beli yang second-second nih, Pak, lebih murah dibandingkan kita servis-servis gitu. Kayak ini lah. Hancur kayak apa kemarin. Bisa disuruh pasang kacanya apa? Pasang kacanya nih, suruh pasang. Itu mana bisa masuk kaca mana? Kaca pintu nih kah? Kaca depan ini. Oh. Itu mana bisa masuk? Itu udah dipaskan kah? Ada bilang udah. Aku kan bilang, coba kaca waktu kondisi kosong, kacanya lah. Itu tiangnya aja lain. Hah? Iya. Iya, itulah dia. Itu kaca pintu itu aja tiangnya lihat jadi lurus. Dia kan harus ada lengkungannya. Ini, ininya, ini kan tak boleh lurus gini. Dia kan harus melengkung gini. Ini aja ada ini. Elok-elok kerja ni, memang kasihan kamu lagi lah. Itu ya, engkel di rumah tu punya siapa tu? Mana? Di rumah. Punya orang Tiang Tanjung. Selesai. Itu mau ngecatnya lagi. Iya. Itulah cari modal tambahannya. Kalau punya aku tu ngecat berapa? Apanya? Empat tekong tu. Oh. Cat. Tu mana bisa langsung dicat gitu? Oh, iya, buang dempul dulu lah, dibakar dulu. Habis kau dempul, bawa dempul. Apa lagi mah? Aku dengar ya. Kira-kira masuk kan, nah, aku angkat. Simpan di rumahmu. Aku dengan tekong tak ada itu ini, bah. Aku suruh dia cat dasar sampai hari ini tak dicat. Udah kau cat, bah, nanti baru gampang. Kalau cat itu kah? Nah, nanti lalu mobilku ndak kau situ-situ. Saya selesaikan itu, saya ndak lagi terima mobil. Apa? Saya ini mau kerja kayak gini aja lah. Kerja luntang-lantung gitu, bah. Iyalah, ndak terikat, bah. Ah, terbang anak, terbang ini, terbang, iya, terbang sini. Aku mana ada terikat aku. Jadi kadang kalau kita mau ke tambang pun kita ke tambang gitu, bah. Jadi ndak terlalu terpaku ke situ, jadi bosan kita. Ndak harus. Nah. Standby di situ. Iya. Aku, Bang, bawaan ada kerjaan ini ya. Kalau ndak, banyak waktu fokus. Aku hilang jejak ini dah aman aku. Tinggal ini lagi. Ini selesai mereka ngelas, baru lari ke aku. Aku target 3 hari sini. Bikin apanya nih? Hah? Mesinnya ndak hidup kah? Hidup. Target anu, Pak, target. Kaki-kaki, Pak. Dari nyusun spring depan belakang. Oh, iya, iya. 3 hari, Pak. Waktu. Oh, yang dam tu kah? Ya. Genjot 3 hari selesai. Iya. Ganti spring yang anuan, susun anak susun ini ganti bushing. Yalah, kau kan pakai tenaga turbo. Turbo HDX. Turbo HDX. Itulah. Waktu kemarin yang HDX, kantor HDX. HDX lah dia. Kemarin yang ke sana kan kalian berdua aja ya pasang mesin tu kan? Ya. 4.000 ya borongan saya, 6.000-an dia minta. Si Erwin tu kah? Ah, apa dapat 2 juta dia? Sakit hatiku ya. Boleh, boleh. Borong 4 juta. Dia bohongan saya kan. Pertama bilang gini, "Bang, mesinnya sama Bang udah di bawah," katanya. Maka aku berangkat agak sore itu, pikir saya kan udah di bawah kan, paling tinggal aku masukkan ke dalam bak mobil saya. Itu namanya apa tahu tak? Cangkau ketemu hantunya. Kita ni mah jadi anaknya dengan dia memang sakit hatiku. Kalau datang lihat mesin masih di mesin, masih di mobil. Win, kau kalau ngomong betul sikit. Ngapa pula, Bang? Kau tadi di telepon ngomong apa? Mesin udah di tanah. Nyatanya bloknya masih nempel. Buka lagi kan, turunkan, geser transmisi, baru angkat blok. Suruh aku cepat, cepat, cepat. 1 bulan sengaja, kalau malam ini baru aku kerjakan satu, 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 udah. Kali dah hidup ah. Masih ada 2 juta lagi kan, aku baru pakai 2 juta kan. Tak mau dia kasih. Oh, berarti mesin tu dibawa ke situ, kamu bikin sini? Pulang. Dia kirim baut dua kali pakai Damri, bautnya. Mau tahu? Baut deksel, baut tutup tu, kirim, ndak ada bautnya. Kau kan ndak kirim baut, ndak aku jadi-jadikan. Oh, yang waktu itu langsung hidup kan mobilnya? Hidup. Langsung dibawa pulang lah. Bikin kopling dengan bikin lampu lagi saya, itu ndak ada hitungan, Om. Kopling ndak ada kaki dia. Untung pakai tali, kalau pakai minyak rem sakit saya. Iya. Di mana mau nyimpan kakinya di mana? Itu pakai tali, tali mobil carry. Modif kakinya, aku suruh si siapa yang datang rumah tu? Jackie, Jack. Modifkan kakinya, Jack. Mana talinya itu? Jackie lah modif. Aku yang tukang pasang baut kan. Kopling dah ada, lampu lagi. Eh, cipala satu orang ini, makin merembet ya. Ah, Bang, makin banyak. Untuk lampu, kita saklar ndak ada. Kita pakai langsung sekarang, aku bilang. Langsung aja lah lampunya, yang penting hidup. Langsung malam itu dibawa pulang. Orang Saparan punya. Inilah kerjaan orang, orang lain yang bongkar, saya yang tukang pasang. Nah, awalnya mesin tu siapa yang turun? Orang Saparan yang dia operasi dulu, orang Saparan. Oh. Dia operasi. Orang Tran tu kah? Ah, dia operasi. Oh. Dia sanggup bongkar. Mau masangnya ndak mampu. Erwin bilang, "Barangnya ini, Bang, semua udah dibubut lah ini itu." Oke, aku bilang, "Pasang." Pasang. Selesai kan apa semua. Weh, aku bilang, "Kirim lah 400, aku mau naik." Ndak mau lalu dikirim. Tunggu kau, aku udah sampai sana. Tapi termasuk kamu masih mau ya? Hah? Termasuk kamu masih mau ya? Apa ndaknya, meh? Padahal itu kan Tanggung jawab dah. Kalau orang lain udah dibongkar berantakan gitu, mana dia mau lagi kan? Mana dia mau kerjaan. Mau sih mau, cuman harganya itu tetap luar biasa gitu, Pak. Bukan lagi luar biasa. Ya kan? Aku kemarin mah hitungan 4 juta mah dah aku bawa ke Bengkayang. Balik kan lagi ke sana. Itu udah murah doh ya. Murah mereka aja, Pak. Yo. Si Asun, Pak. Iya. Buka Ford Ranger, Pak. Bongkar pasang, Pak. Kasih 3 juta 800 di Bengkayang. Saya berangkat lagi, pulang lagi. Malam.